Syalom, horas ma di hita saluhutna angka damang dainang, haha anggi, nang na huparibot bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat di hita saluhutna angka amang inang, tabe. Sian hami, rohami songon na somal, ma di na tongtong na tapatupa pangaradionta, parguruanta di hita tu ari Minggu, di tanggal 17 Desember 2023. Masuk ma hita angka amang inang tu Minggu Advent na patoluhon. Minggu Advent na patoluhon, Mariaia do tondingku mida Debata. Jiwaku memuliakan Tuhan, i ma topik ni Minggunta angka amang inang. Tagan so lanjut hita mangguruhon, di angka na so ma-subscribe dope, tontu pangido hami, asa tongtong ma jolo parjolo di-subscribe amang inang, di-subscribe ma jolo channelta on, asa tetap berkembang, like, tinggalkan komen, di-share, tokok hamu lonceng notifikasi na i angka amang inang, asa unang ketinggalan hamu di angka uploadan terbaru sian hami. Taguruhon ma na parjolo sian nomor 39, ayat 1 sahat tu 3. Hami boru Simamora. Rap hita mangguruhon angka amang inang. Na paduahon angka amang inang, tabuka ma, tauduti sian nomor 573, ayat 1. Tabuka sian nomor 171, ayat 1 dohot 2. Na mangihut tabuka sian nomor 210, amang inang. 210 ayat 2 tamba 4. Nang pe naung sego sasude. Na mangihut sian nomor 564, amang inang. 564, 1 dohot 2. Las ma rohanta di Tuhanta Debata, las ma rohanta di Tuhanta Debata, las ma rohanta di Tuhanta Debata, haroroan ni hagogoon i. Parasi roha do Jahowa Debata, Tauduti ma muse, angka amang inang, sian nomor 45 ayat 1 dohot 2. Na parpudi, rap mambuka hita, angka amang inang, sian nomor 39, ayat 1 dohot 2. Nomor 40, maksudna, angka amang inang, 40. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, angka amang inang. Songon i ma jolo ujung ni parguruanta di partingkian on. Kurang lobi pangidoan nami, angka amang inang, Tuhanta ma tongtong, na tongtong manambai bisuk mangistar tu hita di na laho mangendehon ende pamujion tu goarna bani sangap Tuhanta. Selamat Advent na patoluhon ma di hita saluhutna. Sai didongani asi dohot holong ni Tuhanta ma hita di na laho mandalani taon 2024, dohot di na mangalewati ujung taon 2023 bagasan pangaramotion na sian Tuhanta. Salam sehat ma di hita, salam horas, Tuhanta mangaramoti. Syalom.